Huius imperius suaverunt et od amitur Patria et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula Peace.
Et in terra pax omnibus, et voluntatis augus Dei, et benedicimus Dei, adoramus Dei, glorificamus Dei, gratias agemus Dei, propter magnam gloriam Tuam. Domine Deus excelsis, Deus pater omnipotens, Domine Filii unicelli Dei, et Spiritus Domine Deus anus Dei, filius Patris, et olis peccata Sanctus,